Thengpi lam idom marli atum lason lang non. Atoi bang damlo, atoi bang gadi a-chance non, lason non si. Thengpi lam idom marli atum lason lang non dei. Atoi bang gadi. Arleng dopik ma hedi, thengpi lang nam samphan delo dom marli atum. Lason non si langpo. Shortcut hat pet pet po dom marli atum nang lang non dei. Yeah. Oh, so hello guys, welcome back to my YouTube channel, Prayas Tungya. Okay, dom marli atum non abangke thengpi lang nami dei. Lason nang lang non maman. Atoi bang hedi. Ajo apor abangke kelang non abang hedi. Lang non longledetlo. Athema bang ko, bang ko chama tiri kilutlo. Amatsi lang longledetlo dom marli atum. Lason non abangke halak si lang nangpo. Program ta jutlaplo. Non abangke dak aphrang abang. Non hem kachedam porlo dom marli atum. Sitame ne abang non si thengpi lang nai. Hai. Atoi ke lapu-an ke di. Ekdom arleng dopik an dom marli atum. Non nai di. Dak Samson Sing Tihong Jai along pen phat pet po. Hem sam po dom marli atum, sam tang po. Labang ke Samson Sing Tihong Jai lo. Pen pu abang atoi abang arleng dopik an pen perform dei. Non abangke tha, oh, ladak thaksi. Thengpi ra sem peklang po. Non abangke hormu kechirim tili yo sound kadokave everything ta. Lapen lahai yo gari ta dolaplo. Non abangke hormu chiri pen kedam pulo dom marli atum, laso dom marli atum nang lang thu bom dei. Atoi ke dak hano yo enjoy det non ke ekdom abon chet bang koipre. Lapen thengpi cho lahenlo dom marli atum. Non ke lapu dambom dambom po hai pale po. Dei. Atoi ke ladak hano dom marli atum yo band nang perform adim abangke. Atoi enjoy dun pinglo. Amat nu thengpi lang namji abang apor chelongledetlo. Pujar pur dolo yo. Thank you. Seta velam lo kangdeng enta. Atoi ke hang nanglo. Box ta thang pon mo me nang. Dom marli atum hedi. Isi alam abangke atoi abangke dun dun nang langlo he, thengpi along ane. Pale dun nang langlo. Sitame iphong kilo longji bang ko amat. Anke kelang nam atum si asuri, asuri, asuri. Alak an ta keplengji lapu-an. Amatsi di lang dun samphan longledetlo. Lason non abangsi lang nam rong po. Non abangke adim khali yo. Kedamji ning hang ling tame atoi abang hedi. Atoi ke lang khali ave, khali masi ave labangso tovar ta. Full lo to monit, monit aphan le langle ta lang thai se lo to monit. Amat. Ra lang longledetlo. Lason non abangke nang lang nangpo. Ada aphrang lang dom marli atum. Non si kethur inti lang kadokave tame, sitame ne abangke thor kethur pen bang philo. Anta me non tame di ne aphrang ta kelang nangtum do-et tanglo dom marli atum. Lason non thengpi chethang lapen Karbi Anglong ke. Isi a-Taj Mahal lo dom marli atum. Apot ke nu thengpi ke hala aphrang APP hala AP atum kesar atum ano along si kachethon thon sitame non abangke ano along kachethon abang hala dak nu thengpi abang lang mesen. Pu chinisi monit atum abang. Lata isi Karbi Anglong aphan anong kevan iji ahormu lo pu chinisi non abangke thengpi abang kim tam lo dom marli atum. So lahenlo nu thengpi lo. Non la aber dobomlo, aber dambomlo. Pen pu yo. Hala photo along ke. Yo, Himanta pen. Himanta pen. Kene sarjap bom harjap verlo. Finally guys, netum non abang hini abang hedi non abangke thengpi along anang lelo. Laso marli atum hadak le lang nam lang non abangke lut longlo yo. Sar lo abang si lut longle lut longle chinila. Atoi ateng pulote lut longle lut longle chinilo de. Marli atum nang lang bom. Atoi ke dak ke monit atum do herat. Nang ave, ave lo damlap. Oh, dor marli, lahenlo nu thengpi li. Non ke atoi ke dan nang longle dan cho joge vanglong. Non abangke vanglong pulo. Lapen kelang atum do hoi lang nang ta yo. Lahenlo nu thengpi lo, light pakar lang. Arlo lut longle lut longle labang chini lang dor marli atum. Jo, kelang me su kali. Adim ta mirsai delo. Pura ni. Jo, dor marli atum, kangni adim ta ekdom tiles pilep andi. Jo. Oh. Inta vlog simar bomlo. Pen arlo kelut longle bon. Jo. Areng lo tomarli atum. Tomarli atum non abang arlo lut longledetlo jo. Mo apor lut long tahai, non abang lut longledetlo jo. Tomarli atum lapu in abangke, ini lo jo. Mir ta biren lapen langmepik langmepik lo. Jo. Thengpi arlo lut longle lang, mo 10 to 5 lang song mo si lut long chok tomarli atum dei. Alam abangke he. Uyo. Mo laman vang long ini vang long ini la vang chinglo tomarli atum. Ati manan abangke apor ta plengplelang. 10 plengplelang, 10 to 5 mo lang song mo si. Ini ji lasi tomarli atum non abang ini apor plengplelang amat lut longledetlo. Mo laman ke lut long ini lut longle ne lapen vang long lang ne vang long ne chinglo. Kedam ne ta hilu ving an tomarli atum non abangke. Jongsi nanglut long pulote, nangthon nangpik lang po, jongsi nanglut longledetlo pulote. Labangso video abangke lapu-an chot ko tomarli atum si anu thengpi abang le puthot lang pikir na. Jo tomarli atum lahai non thengpi lo. Ingtoi pik an. Lake aling lo ne kedo non ke tingri long malo jo. Jo, tingri si dolo jo. Oh, kan ke apa? Lain kan sini po jo tomarli atum. Lahai. Thengpi along hala aphi ne neli pik ke ne thengpi henlo tomarli atum. Ne thengpi abang langmepik, aphrang phrang sarpi atum dak ya anu along hedi. La anu along kachethon aphan si anu thengpi pu. Sitame non apor abang hedi. Thengpi abang bonai tang tomarli atum. Finally, tomarli atum dam ngene. Kelang lo. Dak pen puthot kebar thupo pulo tomarli atum lasi. Tangte labangso video si langmesen pulote like, comment, share non, lapen subscribe non, lapen tomarli atum labangso vlogs abang langchot pulo lapen mo laman abang ako vlogs tu thi dak pen ha hem kachedam vlogs ta tomarli atum nanglang thupo tangte.